Dwi wedi cyfuno 2 rysait dwi'n caru o'n phlentyndod, sef prawn cocktail a volivants. Dwi'n defnyddio bach o cheat. Dwi'n defnyddio toes crwst heinog dwi wedi prynu. Torrwch siap sgwariau mas o'r toes heinog. Be sy'n dda am volivants hefyd yw bod chi'n gallu llenwi nhw efo rhywbeth saurus neu melys. A nes i ar y bake-off wneud volivants a llenwi nhw efo ganache siocled. Cariwch mlaen i dorri'r sgwariau nes y byddwch wedi defnyddio'r toes i gyd. Yna, mlaen i wneud y fframiau, sef yr un siap sgwar eto, ond gan dorri'r canol mas. Os chi'n rili moyn, fe allwch chi hyd yn oed pobi'r sgwarau bach yna, a wedyn rhoi rhywbeth fel chydig o tomato a caws fel canapé bach arall. Dim gwastraff wedyn. Ac i lennu'r fframyn, chydig o ddŵr, jyst glychwch yr ymyl. Rili hawdd. A wedyn rhowch sgwaryn bach arall ar ei ben. Ail adroddwch y broses o dorri a glenni. Ac i orffen, dwi jyst mynd i curo wy. Dwi'n mynd i brwsio chydig o'r wy ar ben top y fframau mwyn rhoi sglein neis. Mae chi bod yn ofalus yn rhoi'r wy arno oherwydd be chi ddim moyn yw i'r wy i ddiferu lawr ochrau'r fframau ac ar y sheet pobi gan fydde'n glido'r volivants i'r tre, ond hefyd fydde'n stopo nhw rhag codi. Dwi wastad yn defnyddio mis pan dwi'n neud rhywbeth fel hyn. Dim ond chydig dych chi angen, a chi gallu reoli e lot well. Unwaith chi wedi rhoi wy ar bob un, rhowch nhw yn y ffwrn am tua 1/4 awr. Tra mae'r volivants yn oeri, dwi'n mynd i paratoi'r llenwad. Fe allwch chi wrth gwrs prynu'r saws i fynd efo'r prawns neu gorgymychiaid, ond dwi'n aml yn neud yn hunain. Mae fe'n rili hawdd i wneud. Dim ond mayonnaise, sos coch, dwi'n rhoi bach o tabasco mewn a wedyn pinch o pupur cayenne. Torrwch 1 seleri yn fan, 2 sibwnsyn. Wedyn ychwanegwch gorgymychiaid wedi coginio'n barod. 2 lwy fawr o mayonnaise, chydig o sos coch, gymaint o saws tabasco a chi moyn. Fi'n hoffi pethau'n dwym. Yna cymysgwch. Perffaith. Felly, peidiwch rhoi llenwad yn y volivants tan bych chi moyn gweini nhw neu eif y toes yn sogi. Neb yn hoffi pan o sogi. Fy llwy de, jyst gwasgwch y canol lawr. Mae ydych chi digon o le i lenwi nhw. Digon mewn. Yr unig beth ar ôl i'w wneud yw rhoi pinsied bach o bupur cayenne drostynt.